الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن اهدنا الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية فخصصه بحمل أسراره وجذبه منه من إله بسابق عناية وأشكره أمن علينا بالإيمان ما جاءت بالأنبياء والأولياء من أسرار ربانية ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري وعلى آله وصحبه وتابعيهم في سبيل النور. Wabadu. Kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib awliya Allah itu diturunkan oleh Allah Ta'ala beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diitikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Mudah-mudahan kita selalu hati kita cinta kepada wali-waliullah, karena itu adalah sebahagian daripada kewajiban hati orang beriman, cinta kepada wali-waliullah. Apalagi sesama ini adalah maqam zilil qutbul aqwan, pemimpin wali saduniaan, Khalifah Sidin di Datuk Kalampayan. Akhirnya abah guru kita sekumpul, mudah-mudahan kita dapat berkat beliau berataan sampai ke anak cucu kita. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarayakan manaqib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta baca Quran dan tahlil dan bersedekah masa puasanya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekadar pahamku yang bebal ini. Serta aku himpunkan akan setengah karamat guruku, yaitu Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu, ahlu syariah wa tariqah wal haqiqah. Beliau adalah ahli syariat dan tariqat dan ahli hakikat. Ibadah Allah Ta'ala ilmu zahir dan batin serta mengamalkannya. Mudah kita dibaca Allah Ta'ala ilmu yang bermanfaat serta kawa mengamalkannya, yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah SAW
padahal tiada minta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia kalau sah pada zahirnya sekalipun. Dan ada tabiatnya radhiyallahu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilm dan kepada orang yang alim-alim dan orang yang salih-salih dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin. Dan lagi pula supaya ia berkhidmat kepada segala orang yang dia datang ziarah ke kubur Rasulullah SAW daripada orang yang alim-alim dan orang yang salih-salih, daripada segala orang yang awam dan khawas. Adalah tabiatnya Rasul itu ketika masa sekecilnya hingga sampai had mursyidnya. Dan lagi pula ia sangat memuliakan ibu bapanya. Lagi pula mengakalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawani ia akan hawa nafsunya daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari, melainkan sedikit jua. Dan apabila ia diberi bantuan orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka kalau fasalah ia seperti orang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ia ratib sahur. Kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira sagalah, maka bangkitlah ia sembahyang suratul Isra 2 rakaat. Apabila sampai sabarapat hari, maka bangkitlah ia sembahyang suratul Duha sebanyak-banyaknya 2 rakaat. Dan yang terafdal itu 8 rakaat. Dan adalah hanya Tuan Sayyid Muhammad As-Samman radhiyallahu selalu di dalam zikrullah siang dan malam. Dan ia suka uzlah, artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia dan masuk khalwat dan melazimkan ziarah ke baqi, yakni tempat perkuburan segala istri Nabi Muhammad SAW, daripada di dalam negeri Madinah Rasul serta hampir dengan masjidnya pada tiap-tiap hari. Lalu ia berzikir dan membaca Quran di tempat itu. Mudahan yang belum pernah ke baqi, mudahan Allah Ta'ala memudahkan bisa nantinya sampai ke sana. Di baqi itu adalah menurut riwayat 10.000 orang yang bermakam di situ, sahabat, belum yang lain pada sahabat. Perkuburan di Madinah marinya baqi. Kalau di Makkah itu Mu'alla dan Subaikah dan yang lain-lainnya. Dan adalah halnya Rasul pada ketika itu, pada ketika bidayahnya, yakni pada permulaan dia menjalani akan jalan tariqat dan hakikat. Ia memakai pakaian yang indah-indah, maksudnya bersih. Kemudian datanglah Tuan Syekh As-Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani membawa baju jubah putih. Padahal Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samman dalam khalwatnya. Khalwatnya Syekh Samman ini yang memimpinnya adalah langsung Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Murabi Mursyid Syekh Samman ini adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Padahal masanya Syekh Abdul Qadir lawan Syekh Samman jauh benar beberapa ratus tahun. Karena wali-wali itu adalah pindah pada raja. Pada akhirnya hidup pada kematian. Maka kalau disangka dengan nama pemimpin Harut itu harus masih hidup pada. Iya, saya belum pada jani jauh benar antaranya saya sama jauh.
maka dipakaikanlah oleh Tuan adik-adik al-Jilani akan baju jubah putih itu kepada Tuan Syed Muhammad As-Saman Al-Madani. Ada dulu orang Bandung pada datang ke rumah 3 tahun waktu musim Covid tadi lebih lah. Anak Riyadhah orang banyak orang Bandung situ ke rumah datang. Suruh aja samingguan jarang impian menhakon menginap di penginapan sakumpul. Tapi harus ada nama urusiakan makanan minuman. Ya ada hatinya anak suluk. Akhirnya maunya tuntung menggawe ni Riyadhah tadi datang ke rumah apa jarang kabar. Ada kata impi abah guru ada aja dalam guring kada dalam bangun kada antara bangun dan guring dibawa abah guru aja langsung ke makam Rasulullah. Padahal kada suat. Kada sawah belajar, kada sawah melihat. Untung bananya tak langsung abah guru bawa ziarah ke makam Rasulullah. Ada pengaruh 3 tahun. Maka jumlah Tuan Syed Abdul Qadir As-Saman dengan baju jubah putih hingga sekarang. Dan kelakuan Tuan Syed Muhammad As-Saman pada ketika itu ia menyembunyikan akan ilmunya dan amalnya hingga datang kabarnya perintah dari Hadrat Rasul menyuruh untuk menzahirkan akan ilmu dan amalnya di dalam negeri Madinah Rasul seperti kezahiran matahari pada ketika tengah hari. Kemudian datanglah beberapa orang daripada beberapa negeri sebab mendengar kabar tentang Tuan Syed As-Saman dari dalam negeri Madinah Rasul. Maka banyaklah orang yang datang dari beberapa negeri untuk mengambil tarikat kepadanya dan orang yang datang kepadanya daripada raja-raja dan orang-orang kaya beri hadiah kepadanya seperti emas dan perak dan yang lainnya. Manakala sampai hadiah itu kepadanya maka dibagikannya segala fakir miskin hingga habis tiada lagi tertinggal di dalam tangannya. Dan setengah daripada wasiat Tuan Syed As-Saman radhiyallahu anhu barang siapa membaca Allah maghfir ummati Sayyidina Muhammad Allah rahmata Sayyidina Muhammad Allah masuk ummata Sayyidina Muhammad Allahu majbur ummata Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sudah sembahyang subuh niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Dan lagi wasiat Tuan Syed As-Saman rajimkan oleh kamu hai segala muridku sembahyang 5 waktu berjamaah dan sembahyang Jumat dan membanyakkan akan zikrullah wuduan wa asiyan qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum dan melazimkan musahadah wahdatul a'ma dan wahdatul sifat dan wahdatul zat dan muraqabah dan banyakkan akan membaca Al-Quran dan salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi di bulan Sa'ban bulannya Nabi kita. Turun ayat menyuruh bersalawat kepada Nabi kan bulan Sa'ban yaitu bunyinya Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bulan Sa'ban dan menyampaikan akan istighfar dan menyampaikan hajat segala manusia dan menolong hamba Allah ketika mendapat kesusahan baik kesusahan dunia atau kesusahan akhirat. Karena sekalian tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati dan menambah kekuatan dalam mengerjakan segala ibadat dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kiranya cukuplah di dalam muhtasar ini bagi orang yang mentasdikan akan dia. Sahdan adalah dikalaukan nama Tuan Syed Muhammad As-Samad daripada Lauhil Mahfuz. Dia samunyaan nama-nama nang jagar lahir pada dunia ni ada barataan di Lauhil Mahfuz. Artinya wali-wali barataan melihat nang ada tertulis di Lauhil Mahfuz itu. Dan setang daripada Wajib Mahdi menyebutkan yang demikian itu di dalam kitab Tabaqat bagi Al-Said Ahmad Ar-Sarnubi. Maka lihatlah di dalam kitab Tabaqatnya itu. Dan setang daripada karamat Tuan Syed As-Saman yang dihabarkan oleh Muqran bin Abdul Mu'in dengan katanya, ketika aku berlayar ke negeri Hijaz, manakala aku sampai di tepi laut, aku lihat mega atau awan sangat hitam. Kemudian turunlah angin tupan hingga kapalku hampir karang. Maka aku sangat takut, saya habis takut. Maka aku berdiri di haluan kapalku, lalu aku berteriak, ya habis suaraku, ya Saman 3 kali. Ya Mahdi. Maka tiba-tiba aku lihat ada 2 orang berjalan di atas air datang ke kapalku. Seorang memegang sebelah kanan dan seorang memegang sebelah kiri. Kemudian berhentilah angin tupan itu dengan berkat 2 orang itu, serta sampailah aku ke negeri itu dengan selamat. Tidak karam dari Pak? Berkat di sini bertawasul lawan Syekh Saman dan yang saya ikutnya seorang wali yang ngaran Sidin Mahdi. Kemudian setengah daripada karamat Syekh Ahmad Dhani adalah yang diberikan oleh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Bari ketika aku di Makatim kepada puanku hendak beranak dengan sangat susahnya dan hatiku sangat takut. Kemudian setelah habis jatuh aku baca Fatihah, aku hadiahkan kepada Tuan Syed Muhammad As-Samad. Kemudian aku baca suratnya hingga sampai kepada waj'alana min kulli dhikin faraja wa kulli han wa bala'in wa kharaja. Setelah aku hendak membaca semuanya, tiba-tiba aku lihat Tuan Syed As-Samad hadir di hadapanku dan berkata kepada ulangi beberapa kali. Maka aku ulang-ulangi bacaan itu dan beranaklah paruanku dengan mudah berkat karamat Tuan Syed Muhammad As-Samad. Dan setengah daripada karamat Syekh Muhammad Al-Madhi adalah yang dihabarkan oleh seorang laki-laki dari ahli Madinati Rasul. Setelah aku keluar dari negeri Rum bersama-sama 10 orang bertunggangan kuda. Kemudian ketika sampai di tepi hutan, kami bertemu dengan beberapa orang yang hendak menyambut kami. Mereka semuanya berkuda lengkap dengan senjata. Maka kami sangat susah, tiada dapat berlepas dari mereka itu hingga tawajuhlah kami kepada Tuan Syed Muhammad As-Samad Al-Madani. Tawajuh rasa melihat Sidin. Rasa ingatakan rupa Sidin tu. Tawajuh rasa berhadapan dan rasa melihat rupa Sidin tadi Pak. Namun melihat, namun pandang mimpi atau apalagi melihat untung mana nyaman mana mentawajuhkan lawan Syekh kayak marhum Tuan Guru Saifuddin tu. Sidin pernah melihat Syekh Saman, pernah melihat Syed Qadir Jalani, sudahnya ada tukar lampayan. Ujar Sidin tu, langsung Sidin berkisah di hadapan ulun. Kalau mungkin berdusta Sidin tu. Sidin min awliya'illah juga. Dan kami seru, ya, kalau paling kali tawajuh lawan Khalifah Syekh Saman, ya ada tukar lampayan.
Itu kalian pain tu pian mar persis pada rupanya lawan abah guru bilang kadada lainnya agak abah guru mana kada ba janggut kada baga penjamis. Ya Saman 3 kali dan kami seru ya Saman 3 kali. Maka tiba-tiba kami lihat Tuan Sayyid Muhammad di atas kuda putih. Padahal ia menutup mulutnya dengan kain putih. Memberi isyarat dengan tangannya. Ia menyuruh kami berjalan. Maka berjalanlah kami dan mereka tidak mengikuti kami berkat karamat Tuan Sayyid Muhammad As-Samman. Maka inilah sebagian dari karamat-karamat Tuan Sayyid As-Samman di ketika lagi hidupnya. Supaya suka orang mendengar hikayat karamatnya. Ya, tapi yang ada percaya lawan karamat. Mudah kita bertanya jangan sampai kada percaya lawan karamat. Kada percaya karamat lawan kada percaya lawan kudrat dan mukjizat dah. Ada sama perjalanan mujizat sama dengan perjalanan kudrat Allah. Wajib kita percaya adanya karamat. Di Quran ada, di hadis ada. Bahaya orang kada percaya dengan karamat kita, kasihan. Dan jikalau engkau hendak mengatakan akan karamat-karamat Sayyid As-Samman, setelah wafatnya itu semua tersebut di dalam kitab Tabaqat, mana di dalam kitab Manaqibil Kubra. Sedangkan daripada karamat Sayyid As-Samman, jikalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat, mendapat kesukaran, maka tawajuh kita, hati kita kepada Allah Ta'ala, serta kita baca tawasulnya, maka dengan berkat karamat Sayyid As-Samman jadi mudahlah serta sikap kabulnya mujarrab. Ya Bapak Bupati kita nih, nah jadi kabul lancar urusannya, bahajat banazar membaca manhaj Islam, mudah dan selamat dan berberkat seterusnya. Wabil khusus Bupati kita Banjar, mudah sehat walafiat panjang umur dan adapun syarat kita hendak mendapatkan suatu karamat daripada awliya Allah itu syaratnya 2. Pertama, hati kita harus yakin bahwa bahwasanya orang itu adalah waliullah. Kedua, tiada syak padanya. Dan kedua, jangan mungkin kita kepada kawaliannya itu. Jikalau ada pakainya itu bertentangan pada zahirnya sekalipun, janganlah mungkin etikat kita kepada kawaliannya. Dan jikalau dua syarat tidak ada, maka tidak akan bermula suatu karamat dari sekalipun berkhidmat kepadanya 100 tahun. Sadan adalah Tuan Sayyid As-Samman dilahirkan pada tahun 1132 daripada hijrah Nabi SAW di dalam negeri Madinah Rasul, dan diwafatkan pada tahun 1189 dari hijrah Nabi SAW, hari Arbiah 2 Dzulhijjah Mubarakah, dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan kuburan segala isi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini suatu faedah, barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Sayyid Muhammad As-Samman pada tiap-tiap tahun sekali, bersama-sama orang banyak, ya minimal setahun sekali. Ada hajat tu kada pasti pang lah. Walhasil adat orang Banjar, kiranya ada hajat, kebanyakan yang bahajat membaca manaqib sesama, dasar kabul pian mujarab, dan baca Al-Quran serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuan. Kemudian dihadirkan pahalanya kepada Tuan Sayyid Muhammad As-Samman, apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya. Niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal, dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya min umuri dunya wal akhirah, wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan dengan berkat baca kesesamaan ini segala dosa-dosa kita dan
Kesalahan kita diampuni Allah Subhanahu wa taala dan dosa-dosa ibu bapa kita dan guru kita barataan. Dan Allah taala memberikan kita sabarataan dalam keadaan aman, selamat, lancar, berkat dunia akhirat. Mudah-mudahan segala hajat kita kabul, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Bermaksud mudahan ubat kita ini dalam keadaan sehat walafiat, panjang umur, terutama guru-guru kita dari mata pula khusus guru Haji Muas, mudahan sidin dalam keadaan sehat walafiat, panjang umur beliau. Kita doakan berataan. Dan Allah banyak minta ampun, minta hal kabar kita berataan. Doakan Allah mudahan sehat walafiat, panjang umur. Apalagi malam esok, malam nisfu Sa'ban, mana malam Jumat, mana malam nisfu Sa'ban. Berdoa biar doa apa aja insyaallah kabul. Itu aja, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna natawassalu bima yatawassalu ilaika min yawmi ali wa ashabihi wal zakirin alika wa biman alaika biman fi hadzal mahalli asal wala ala hadhihi suhut akbaruhu an tuwaffiqna fil aqwali wal afal يخلص النيات وتبدل السيئات بالحسنات وأن تغسل ببرد عفوك درنا نفوسنا وتنور بمشكاة معرفتك هنادس قلوبنا وتوبنا بألطف الخاص خفية عند نزول مهد اللذات وترك ألسنا بتوحيدك عند كل ما تكف عنا جور المظالم ولا تكف عنا كف الجود والمكارم وابن الله بأنفاس هذا العالم الأكبر والبحر المهد الأنوار وادخلنا في شرك جاه العظيم وبمحب جنات النعيم وسؤال والباركين وسؤال وانصر على المواهب قبلنا بحرمة عليك بلوغ المعارف وامنحنا بنفحات ذكرك وذكر الجميل وأغرقنا لحسر أنواع أرواحنا الكمال في كل عصر وجيه واغفر لهم لمن أسلى هذا مكان سعيد ووالديه وأهله والتابعين له من كل صالح مجيد وجازم بالإحسان إحسانا وبالسيئة غفرانا وسلم على خير الأنام وآله وصحبه الكرام ما أسكن لسماء ذكركم مالي أعلام وفاز بكم بجواد القدر في الميدان بحسن الختام اللهم نسألك لنا والمسيئة في دين وبركة في الأمور وصيحة في وسعة في رزق وتوبة قبل الموت وسهل الموقف ومغفرة بعد من وعفو النساء وآمن بالأدب قال سبحانه ورزقنا إلى وجه كريم برحمتك يا الراحمين اللهم بارك لنا في أزواج وأولاد وذريات ولا تدرهم وفقنا وإياهم وارزقنا برهم اللهم إنا نعوذ بك وجميع المسلمين الشر والشرك والنفاق وسوء الأخلاق برحمتك يا الراحمين يا مولانا يا مجيب يا هاجر لا يتوسل إليك بالحق صلى الله عليه وسلم حاجاتنا والمسلمين قل برحمتك يا الراحمين اللهم اجعلنا البر برسول الله وسلم البر بالوالدين ربنا تقبل منك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومرضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومرضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومرضى يا واسع الكرم تقبل الله منكم minna wa minkum taqabbal ya karim. Demikian tadi serangkaian acara